Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 13. Ka letsatsi leo, Jesu a tswa mo ntlong a ya go nna fa letsheng. Jaanong ga phuthegela masomo a magolo a batho kwa go ene, mo o bileng a tsena mo mokorong a nna teng. Batho botlhe ba bo ba eme fa losing. Foo a bua dilo tse dintsi nabo ka ditshwantsho a re, "Reetsang, mojwadi o kile a ya go jwala. Ya re a ntse a jwala, ditlhaka dingwe tsa wela mo tseleng, mme dinonyane tsa tla tsa dija. Tse dingwe tsa wela mo lekgwaraneng fa go sena mmu o montsi teng. Tsa kofa tsa tlhaba, ka di sena mmu o boteng. Ya re letsatsi le sena go tlhaba, tsa swaba, mme ya re ka medi e tlhoka boteng tsa omelela. Tse dingwe tsa wela mo mmitlweng, mme mmitlwa ya gola ya di hupetsa. Tse dingwe tsa wela mo mmung o siameng, tsa ungwa. Tse dingwe ga lekgolo, tse dingwe ga 60, tse dingwe ga 30. Yo nang le ditsebe a utlwe." Jaanong barutwa ba tla ba mmotsa ba re, "O buelang nabo ka ditshwantsho?" A araba re, "Ke ka gonne lona lo neilwe go itse masaitsiweng a puso ya magodimo. Bone ga ba go newa, gonne yo nang le sengwe o tla newa, mme o tla nna le letlotlo. Mme yo senang sepe, le se o nang naso o tla se amogwa. Ke ka moo ke buang nabo ka ditshwantsho, gonne le fa ba bona ga ba bone, le fa ba utlwa ga ba utlwe, le seng go tlhaloganya." Polelelo pele ya ga Jesaya ya ba dirafalela e reng, "Go utlwa lo tla utlwa, mme ga lona go tlhaloganya. Le go leba le tla leba, mme ga lona go bona. Gonne dipelo tsa morafe wo di thatafetse, ba kabetse ditsebe, ba buduladitse matlho, e se re gongwe ba lemoga ka matlho, ba utlwa ka ditsebe, ba tlhaloganya ka dipelo, mme ba sokologa ka ba fodisa. Mme matlho a lona a sego, ka gonne a bona, le ditsebe tsa lona, ka gonne di a utlwa. Gonne ka nnete ke lo raya ke re, baporofiti le basiami ba le bantsi ba ne ba eletsa go bona tse le di bonang, mme ba seka ba di bona, le go utlwa tse le di utlwang, mme ba seka ba di utlwa. Jaanong utlwang setshwantsho sa mojwadi. Ya re fa motho a utlwa lefoko la puso a sa le tlhaloganye, go tle yo bosula a phamole se se jwetsweng mo pelong ya gagwe. Ke ene wa peo e jwetsweng mo tseleng. Wa peo e jwetsweng mo lekgwaraneng ke ene yo utlwang lefoko, a be a kofe a le tshole ka boitumelo, mme ga ana modi ka kwa teng. Ke wa sebakanyana fela, e re fa go tsoga patiko gongwe pogiso ka ntlha ya lefoko, a kofe a kgopege. Wa peo e jwetsweng mo mmitlweng ke ene yo utlwang lefoko, mme tshwenyego ya metlha eno le tsietso ya khumo di hupetse lefoko, le be le tlhoke leungo. Wa peo e jwetsweng mo mmung o siameng ke ene yo utlwang lefoko, a be a le tlhaloganye. Ke ene yo ungwang. Peo ye nngwe e ungwe ga lekgolo, e nngwe ga 60, e nngwe ga 30. A ba ruta ka setshwantsho se sengwe a re, "Puso ya magodimo e tshwana le motho yo o kileng a jwala peo e siame mo tshimong ya gagwe. Mme ya re batho ba robetse, mmaba wa gagwe a tla, a jwala mohoka mo gare ga mabele, a ba tloga.
Ya re mabele a sena go gola le go tsala, mohoka le ona wa itshupa. Jaanong batlhanka ba mong wa ntlo ba tla, ba mo raya ba re, "Morena, a ga wa jwala peo e e siameng mo tshimong ya gago. Me jaanong mohoka o tswa kae?" A ba raya a re, "Ke mmaba yo o dirileng jalo." Batlhanka ba mo raya ba re, "Fa go le jalo, a o rata gore re ye go putuka?" Mme a re, "Nnyaa, e ka re gongwe fa lo putuka mohoka, lo a kumulela le mabele. Lesang go gole mmogo go ya thobong. E tla re ka nako ya thobo, ke re barobi ke re, phuthang mohoka pele lo bofe dingata go o fisa. Mabele ona lo a phuthele mo difaleng tsa me." A ba bolelela ka setshwantsho se sengwe a re, "Puso ya magodimo e tshwana le tlhaka ya peo ya mmasetete e motho a e tsereng a e jwala mo tshimong ya gagwe, e leng potlana mo dipeong tsotlhe. Mme re sena go gola, e nne kgolo go feta merogo, e nne setlhare mo dinonyane tsa leapi di a beng ditle, diage dintlhaga mo dikaleng tsa sona." A boa a ba bolelela setshwantsho se sengwe gape a re, "Puso ya magodimo e tshwana le matlhabego a mosadi o a tsereng, a tsenya mo boping jwa dielo di le 3 jwa ba jwa bela jotlhe." Tsotlhe tseo Jesu a di bua le batho ka ditshwantsho. Ga ka a bua sepe nabo fa ise ka ditshwantsho, gore go dirafale se se builweng ke moporofeti a re, "Ke tla tumolola molomo wa me ka ditshwantsho. Ke tla bolela dilo tse di saleng di fitlhwa go tswa tlholegong ya lefatshe." Jaanong Jesu a tlogela batho a tsena mo ntlong. Barutwa ba gagwe ba ya go ene ba re, "Re phuthulolele setshwantsho sa mohoka wa tshimo." A araba re, "Yo o jwalang peo e e siameng ke Morwa Motho. Tshimo ke lefatshe, peo e e siameng ke bana ba puso, mohoka ke bana ba yo bosula. Maba yo o jwetseng ke diabolo, thobo ke bokhutlo jwa lefatshe, barobi ke baengele. Jaanong go tla nna mo bokhutlong jwa lefatshe jaaka mohoka o phuthwa, o fisiwa ka molelo. Morwa Motho o tla roma baengele ba gagwe, ba tla phutha mo pusong ya gagwe botlhe ba ba kgopisang le ba ba dirang boikepo. Ba tla ba latlhela mo molelong o mogolo. Teng go tla nna selelo le phuranyo ya meno. Fo basiami ba tla phatsima jaaka letsatsi mo pusong ya garabo. Yo nang le ditsebe go utlwa a utlwe. Gape, puso ya magodimo e tshwana le lohumo lo lo fitlhilweng mo tshimong, lo motho o neng a lo bona, a ba a lo loba. Mme ka go lo itumelela, a ya a rekisa tsotlhe tse a nang natso, a reka tshimo eo. Gape, puso ya magodimo e tshwana le moreki yo o batlang diperela tse dintle. Ya re a sena go bona perela nngwe e tlhwatlhwa e kgolo, a ya a rekisa tsotlhe tse a nang natso a e reka. Gape, puso ya magodimo e tshwana le letloa le le digetsweng mo lewatleng, la gogoretsa mefuta yotlhe ya ditlhapi. Ya re le sena go tlala, ba le gogela kwa losing lwa lewatle, mme banna ba tlhophela tse di siameng mo megopong, tse di sa jeweng ba di latlha. Go tla nna jalo mo bokhutlong jwa lefatshe. Baengele ba tla tswa, ba tlhaola ba ba bosula mo go ba ba siameng. Ba tla ba latlhela mo molelong o mogolo. Teng go tla nna selelo le phuranyo ya meno. A lo tlhalogantse tsotlhe tseo.
ba mo araba ba re, "Ee." A ba raya re, "Ka moo moitse dikwalo mongwe le mongwe yo o rutilweng tsa puso ya magodimo o tshwana le mong wa ntlo yo o ntshang tse dintšhwa le tse dikgologolo mo lehumong lwa gagwe." Ya re Jesu a sena go wetsa ditshwantsho tseo, a tloga teng. E rile a fitlha mo motseng wa gagabo, a ba ruta mo sinagogeng sa bone. Mo ba bileng ba gakgamala ba re, "Yo, o tsere kae botlhale jo le dinonofo tse? A ga se ene morwa mmetli. Mmagwe a ga bidiwe Maria, le bo monnawe Jakobo le Josefa le Simone le Juda, le bo kgaitsedie a ga ba nne le rona botlhe? Jaanong tsotlhe tse o di tsaya kae?" Mme ba kgopisega ka ga gagwe. Mme Jesu a ba raya a re, "Moporofiti ga ke a tlhoka tlotlo gope fa ise mo lefatsheng la gagabo le mo ntlong ya gagabo, mme a seka a dira ditiro tsa nonofo tse dintsi teng ka ntlha ya go sa dumeleng ga bone."